Happy na tagin kong biyak ko papsiyan nung damo kasanggam te ong si isan ba nga mo sa santena anak na tuwang no loy na nang kiya nga ko pa wan ng mga tintawa ay jo na omlai ada akap inkuan pite wala na te ber kong te o henep sakit lang tu jo heta ka liam na bai na hanga za towa akibol sanggam te teng to pa nang long sakin tu anak na khe pe ba nong dam siang saktain agwa tang deu to pa ong pe gigin lang dam sakin la aliam namun te asung lama pala mong long sakin na so la no za to pan tuak ke na mang ma hoi na te chi pang zia te ding na nang man na ho pin la tha na pien na la na pien la dam nang pia saktain ama abola kem se wan se ma te le za za tuite za ha te van te dam tu pang pia sakin la cita ke dom som khat som ni tu khat tu ne to zo da ni han cham nung chi ma te bang da kien te ken to song gen no meng no I want you to pray for everybody here. You know, translate. Siapa mangkang pancungnya segala kian kamu pensang ni memang. Heavenly Father, we thank you for the blessings that you've given. Apa sian nang ma ompi na tupahan kalunga dami. We pray for these who have been wounded in this accident. Apa sian tu accident hanga aliam abai kem panen tukong yenui. That your Holy Spirit will touch each one of them right now. Apa sian nakasiang na mau mimal khatja dong long tayin. Already we see your healing power at work in their bodies. Apa sian nang madam sang na ina na sem ji kamu ken zawi. And we pray, Lord, that the healing will be complete in their bodies, in their minds, in their spirits. Apa sian kong tum na wa alung sa pumpi khau malan taka ong dam siang na rin tukong yenui. That they may be blessed from this day forward. To pa tu nya ke pan tupai na mau te pung mutahen. And take each day as a blessing from you. Nisimpen pasal kian pan tupa hilam tel siam sakin. Speed their recovery, Lord, that they may be healed quickly. To pa adam nau malan tak dam siang sang memeng tai. And we give you the praise for all that you are and all that you are doing. Apa sian nang kong patuan na hi na le na sam na te hang nan kong atui. In Jesus' name, amen. Jesu min to kong tu kap sian na. Pasianina Atapa Hongso Hong Iting Le Hong Dam Sagdi Kamonate Mai Sabing Hong Pai Dung Ta Hi Manin Nahan Wag Pe Kom Hi again.